Hola chicos, bienvenidos a este nuevo vídeo en el que vamos a ver qué tienen estos huevos hechos de plastilina Play-Doh en su interior. A ver qué sorpresas tenemos. Vamos a abrir con cuidado. A ver... Oh, creo que es Emily Elephant, de la serie de dibujos de Peppa Pig. ¡Qué chulo! Mirad, mirad. Es un elefante, se llama Emily Elephant. Es súper chulo, ¿eh? Mirad qué chulo el vestido que lleva. Es de color amarillo. Oh, a mí me encanta. Es uno de mis colores favoritos. ¿Veis? Vamos a ponerlo aquí. Y vamos a ver qué tiene ahora el huevo de color el verde, rojo... Bueno, no, empezaremos por el lila. A ver qué chulo es. A ver, qué tendrá dentro. A ver, qué sorpresa. A ver. Uy, aquí tenemos a Sushi Sheep. Mirad. Por lo que veo van a ser todos de la serie de Peppa Pig. Mira qué chulo. Oh, ella lleva un vestido de color lila. Mirad, mirad. ¡Oh, qué guay! Lo pondremos al lado de su amiga Emily Elephant. A ver, ¿para cuál podemos mirar? El naranja. Mirad, mirad, a ver, vamos a ver. Uy, uy, este me parece que cuesta un poquito más. ¡Oh! Tenemos aquí al hermano de Peppa Pig. George, que le encantan los dinosaurios. Mirad. Él es más pequeñín, mirad, vamos a ponerlo al lado de Emily Elephant. Oh, es mucho más pequeñito. Claro, es que es más bebé. ¡Qué guay! A ver ahora si tenemos suerte y en alguno sale Peppa Pig. A ver en este rosa, ¿qué tendremos? Vamos a abrirlo con cuidado. ¡Oh! ¡Mira qué suerte hemos tenido! ¡Peppa Pig! ¡Qué chulo! Y lleva su vestido rojo, que es su favorito, es su color favorito, ¿eh? A mí también me gusta mucho. Mirad, mirad. Hola George, hola Emily, hola Sushi Sheep. Vengo aquí con vosotros, ¿eh? Pongo al lado de mi hermanito. Oh, uy, que me caigo. ¡Qué guay! Y a ver, a ver... Uy, el azul. Este color sí que me gusta a mí. Estas plastilinas son increíbles. Mirad, mirad. Aquí tenemos a Danny Dog con su traje lila. Mirad, qué chulo. ¿Veis? Uy, ya bastante tenemos a muchos amiguitos, ¿eh? Venga, que nos quedan 3 por abrir. Este es el blanco, a ver, ¿qué tiene aquí dentro? Con cuidado y que no se rompa la sorpresa. Uy, se ha quedado por aquí pegado, a ver. Rebecca Rabbit. ¡Qué guay! Este nos faltaba, ¿eh? Se están juntando todos los amigos, estamos teniendo mucha suerte. Lo pondremos al lado de Danny Dog. Mira, tenemos ya a Rebecca Rabbit, Danny Dog, Peppa Pig, George, Emily Elephant y Sushi Sheep. Y ahora vamos a abrir el verde. ¡Qué poquitos nos quedan! Mirad, mirad. A ver. ¡Oh! ¡Candy Cat! ¡Qué guay! Mirad. ¡Uy! A ver, que se vea bien. Mirad, qué chulo. Vamos a ponerlo al lado de Sushi. Ay, de... Sí, Sushi Sheep. ¡Qué chulos! Y a ver, ¿cuál nos falta? A ver, mirad, nos falta el rojo. Por último, vamos a abrir el rojo. A ver, por aquí, vamos a quitar un trozo. Aquí tenemos... Y sí, hemos tenido suerte. Aquí tenemos a Zoe Zebra. ¿Veis? Es como una cebra de rayas blancas y negras.
¡Qué chulo! Mirad, lleva el mismo vestido que Sushi Sheep. Parece que se han comprado el vestido en la misma tienda. ¡Qué chulada! Bueno, pues aquí tenemos a todos los amigos de Pepa del colegio. Mira qué chulos. ¿Veis? A ver. Mirad. Candy Cat, Zoe Zebra, Emily Elephant, George, Peppa Pig, Danny Dog, Rebecca Rabbit y Sushi Sheep. ¡Qué guay! Bueno chicos, me despido de vosotros y nos vemos en el próximo vídeo. Adiós.